kui soovid saada paastu eest täieliku tasu ja tõeliselt tunda paastumise olemust , siis ole hoolas paastumisega seotud sunnade järgimisel . Nende hulka kuulub suhur ehk koidiku eelne heine , isegi kui selleks on vaid lonks vett . Prohvet s- ütles , suhuri söömine on õnnistus , nii et ärge jätke seda , isegi kui keegi teist neelab vaid lonksu vett , sest auväärne ja kõige vägevam Allah kiidab suhuri sööjaid ja inglid paluvad neile andestust kiirustamine paastu lõpetada koos ädväniga ning seda värskete tatlitega . kui neid ei leidu , siis kuivatatud tatlitega ja kui neid ei leidu , siis mõne lonksu veega , nii nagu on hädiifis . ja teha vahetult pärast paastu lõpetamist prohvetilt , selle meelestatud toa . paastujate toitmine , sest hädiifis on kes toidab millegagi paastujat paastu lõppedes , saab sama tasu nagu tema , ilma et see paastu ja tasust midagi ära võtaks . tegemine Ramadanikuu . prohvet on öelnud , Ramadani ajal on samaväärne . sisustada oma päev tua tegemise , koraani lugemise ja erinevate jumala teenimise tegudega . Ramadan on võimalus tugevdada usku , saavutada paradiis ja pääseda põrgutulest . Prohvet on öelnud , olgu alandatud see , kelleni jõudis Ramadan ja see möödus enne , kui talle andestati .